Ngakhale kuti padusa zaka tsopano Martin atamwalira, memorial show kapena kuti chikumbutso cha Martse chimachitikabe pafupifupi chaka china chilichonse kuchokera nthawi imene Martin anamwalira. Koma nkhani ndi yakuti every time pakuchitika chikonzero cha show imeneyi, pamakhala mafunso amene anthu amazifunsa kuti ndi chifukwa chani Gwamba komanso KOK sayitanidwa ku show ya Martse, ngakhale kuti chifukwa chake mukuchidziwa bwino kale. Tatiyeni ikhale nthawi yabwino yoti tikambirane. Dzina langa ndine Sammavita, tiyeni tikhale limodzi. Pano ndili ndekha, sinkaganizira ulo ndi pang'ono kuti chonchi ungachoke. Oh, sikundivuta kumvetsa. Martse anali oyimba amene dziko la Malawi lidataya, ndipo imfa yake inaliza khwimbi la anthu. Martse nyimbo zake zinagwerezapo mu zaka zonse za mayimbidwe ake. Nyimbo imodzi imene Martse anagwereza nayo kwambiri inali yotchedwa "Mwano", imene iyeyo anayimba. Martse anafotokozapo pa Mibawa TV akucheza ndi Super DT mu pologalamu ya Showbiz kuti atapeka nyimbo ya "Mwano" ankasakasaka munthu woti ayimbe kapena kuti apange part yake mu nyimbo ija ya "Mwano", ndipo iyeyo ankalingalira kutenga mafana amokawale kumeneko ku Lilongwe ndipo kuti ayimbe part imeneyi kapena kuti achite sing mu nyimbo imeneyi ya "Mwano". Ndipo Martse analingalira kuti kukawale kumeneko ku Lilongwe kuli mfana wina amene amamenya sing yabwino. Anaganiza kuti akamutenge, ndipo anapita kukamutenga KOK ndikuyimba naye nyimbo ya "Mwano". Kuyamba kudziwika komanso kuboleza kwa KOK inali mu nyimbo ya Martse imene mutu wake amati Lomwe siningadikire mpaka Zonse mawa. Zanga mumtima pakaine sindipeleka. Sitingalakwise konse kunena kuti breakthrough ya KOK inadzera mwa Martse, ndipo Martse ndi destiny helper wa KOK. Komatu chimene chadabwisa ziko panopa ndi chakuti kuli mwambo wa chaka chino cha 2025 umene wakonzedwa ukumbukira yemwe anali katswiri wa mayimbidwe a hip hop Martin Nkhata, amene amadziwika bwino ndi dzina lokuti Martse. Ndipo mwambowu kapena kuti phwando la mayimbidweri likachitika pa 24 Meyi mchaka cha 2025 pa bwalo la zamasewero la Civo mu mzinda wa Lilongwe. Koma pa chi list chimene oyimba ayitanidwa ndi ma organizing team ya mwambowu sanayikepo KK komanso Gwamba. Apa funso nkumati, awiriwa awasiya chifukwa chani? Bungwe la Martse Foundation ndilo limene lakonza chi show cha mayimbidwechi, ndipo chizachitika pa 24 Meyi mchaka cha 2025. Ndipo bungwe la Martse Foundation lasindika za tsikuli pamene latulusanso mndandanda wa oyimba amene akukayembekezereka kukayimba ku mwambowu. Oyimba amene atengedwa kukayimba pasikuli ndi Fredokiss, Macelba, Provoice, Wikise, Dirty Flow, Chismo, Sean Morgan, Evans Music, Moraro the Rapper, Black Fera, Quest, Veda, Lulu komanso Neo Metals. Koma KOK, yemwe breakthrough yake pa music inadza chifukwa cha Martse, palibe pa mndandandawo. Apa khwimbi likung'ung'uza ndipo anthu akuzunguzika mitu kuti mwina KOK sanamuyitane, kapena mwina KOK wakana, mwina KOK wadula mtengo kwambiri ndiye ma organizer alephera kumubuka. Enanso nkumafunsa kumati, nanga bwanji Gwambayu pa poster palibe? Chifukwa onsewa, Gwamba ndi Martse, anali ma hip hop kings, ndipo mwina ma organizer sanamufikire Gwambayo ndikumupempha kuti akayimbe pa tsikulo. Tiyeni tikumbukire bwino kuti Martse anamwalira pa 23 Meyi mchaka cha 2022 pa chipatala cha Queen Elizabeth mu mzinda wa Blantyre, atapsa modetsa nkhawa kamba ka moto umene unakolera mnyumba, umene unaononga, umene unautentha kwambiri ku chipinda chimene Martse anagona, ndipo Martse anavulala kwambiri ndi moto modetsa nkhawa. Izi zinachitikira kumeneku ku Monkey Bay m'boma la Mangochi. Kuchokera nthawi imene anamwalira kufika musiku la lero, anthu akhala akuganizira kuti panachitika foul play, ndipo anthu amene amakhala pa forefront poganiziridwa kuti anachita zinthu zaupanduzi ndi KK komanso Gwamba. Koma nkhani ndi yakuti inuyo nkhani ija mukayimvesera bwino, mumaganiza kuti ndi zinthu ziti zimene zikhoza kukhala zolondola? Kuti zizakhala bwino kuti KK kusogoloku kapena Gwamba kusogoloku ayizayitanidwe ku show ya Matse? Kumbukirani kuti mu nthawi imene Matse asanamwalire, nthawi imene Matse anali asanamwalire, anayimbapo nyimbo limodzi, ndipo imodzi mwa video yake yomalizira kujambula ali moyo anajambula ndi Gwamba, nyimbo imene amati "Bwanji". Bwanji. Chitani subscribe ngati mwayikonda video. Bwanji. Ndila foni zako uja wapita, ine kugwila moto wanga osatsimikiza. Yesa ndikulota kuti mwina ndidzuka, komodabwa tsiku lonse kuti likudutsa. Mafunso wanga pano wakusowa yankho. Sindikadziwa kuti ndizalemba nyimbo yako, komano wamati tisamakweshena malenga, ndechilichonse yamakonza chotimangotenga. Kaya ngozi, kaya matenda, anali nzanga dzulo ndamuona akuyenda. Komano imfa yako yandiphunzitsa lesson kuti sithawika, ndipo mawa ndi inenso. Pamalilo pako boma kutenga advantage, chikondi choti uli moyo sana kupatse. Tumbuka osamba mpaka kuzadzisa sivu, sunalifana wa simple.